ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-nettawi mkul ass ɣef 9 n wass, ɣef 9 n yiḍ. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawect i d-heggaɣ ass-agi-ni, wass n ssebt 13 ɣuct 2022. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef wagi, la JSK, tuɣalin-ines ar wagi, ad d-nawi ɣef d acu yettrajun diɣenni ar zdat, llan kra isallen sya u sya diɣenni i d-nḥawec, qqimet-d yid-neɣ, surfet-iyi kan ɣef ṣṣut imi nebda tadwilt-akini yexṣer. Bien sûr, ad kupiɣ mbeɛd. Malheureusement, ticki ara d-yili trop de musique neɣ ayen, ticki ara kupiɣ akkenni, ad heggiɣ une vidéo zeddiget cwiya akter. Malheureusement, ttruḥun les commentaires i d-tawim di le Top Chat. Ɣef wayakini, donc, ma tesɛam kra n commentaire diɣenni, xas xedmem-t di Top Chat, ad t-in-nsel, ad t-in-nwali, meɛna xedmut-tt-id i les commentaires, i les commentaires la vidéo, ariwet-d dinna d acu i tebɣam ad t-id-tinim. C'est très important, ticki ara d-yefk yiwen une idée, ad d-yawi d acu yettwali, tamuɣli-ines, bien sûr, ula d nekkni ad nehder fell-as. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef l'actualité n wass-akini n la JSK akked wayen nniḍen, yiwet yiwet, qqimet-d yid-neɣ, tanemmirt-nwen. Yak, nniqal akken teẓram, ass-akini n wass n ssebt 13 ɣuct 2022, neɣ le 13 août 2022, nniqal ara d-tuɣal la JSK bac ad tkemmel leqdic-ines unebdu-yakini, mbeɛd imi texdem un stage dihin di Tunes, anda turar rebɛa temliliyin akka amical, akken sent-qqaren, donc quatre matchs amicaux, anda texdem de bons résultats, stage-akini, ɛla ḥsab José Riga, asleɣmay n la JSK, yenna-d iɛedda akken iwata, yenna-d diɣenni imyuraren, ils se sont engagés, xedmen, yenna-d am mi yeqqel yettfekkir ad iɛewweq amek ara d-yessali tarbaɛt, anwa ara ixeyyer, anwa ara yeǧǧ, voilà. Donc, ad d-nini kan, la reprise-akini, nniqal ad d-tuɣal, ad d-tili ass-akini, wass n ssebt taggara, imḍebbren n la JSK rnan-asen i yimyuraren ass nniḍen bac ad ruḥen ad reyḥen, ad qqimen ar imawlan-nsen, ad ẓren imawlan-nsen, u ad d-uɣalen ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, u ad kemmlen leqdic-nsen. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar belli ad uɣalen azekka, wass n lḥedd, ɣef 6 tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre, anda yettwahegga-d, ɛawden-as ladɣa i la pelouse, ur ẓriɣ ara anda nniḍen, ur walaɣ ara la tribune, tribune officielle d wayen nniḍen, ur ẓriɣ ara amek i ten-ɛawden, ma ɛawden kra deg-sen, ma xedmen la peinture neɣ xaṭi. Nwala kan la pelouse iḍelli, wwiɣ-awen-id kra n ttṣawer anda, mebla ccek, twalam annar umenzu n novembre, iban-d yecbeḥ. Ad d-nawi akka ciṭuḥ fell-as, ladɣa acḥal i ikellef leqdic-akini, u diɣenni ad d-nesmekti kan belli annar nniḍen n Buxalfa ad yili yettkemmil leqdic deg-s bac ad t-id-heggin i décembre i d-iteddun. Ur neẓri ara ar wanda yessaweḍ, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, voilà d acu ara d-nini. Neẓra kan, ma tebɣam, ad d-nesmekti kan dihina di Tunes, stage i texdem la JSK, qui a été bénéfique, ɛla ḥsab imḍebbren akken i t-id-nnan, ladɣa José Riga. Donc, qqlen di Tunes, s rebɛa temliliyin i yuraren, tlata rebḥen-tent contre le PAC, xas akkenni d l'équipe de réserve, ɛla ḥsab kra n yisallen i d-yeffɣen. 8 yiswiyen ɣer 2, terbeḥ contre CSC 1 yiswi ɣer ulac, texṣer zdat Lɛarabi Sporting Club 2 yiswiyen ɣer 1, u terbeḥ zdat terbaɛt temnaḍt-nni di Tunes, l'Escad i s-qqaren, neɣ Ɛin Drahem, terbeḥ 8 yiswiyen ɣer ulac. Wid i d-yufraren gar yimyuraren n la JSK d Nezla, i d-yewwin xemsa yiswiyen di les matchs i d-yurar, ulalen rebɛa les matchs, donc yewwi-d xemsa yiswiyen. Ben Saḥa yewwi-d sin yiswiyen i tikkelt tamezwarut, imi ahat i d-yewwi iswiyen akka, sin yiswiyen Ben Saḥa. Buxencuc yewwi-d sin yiswiyen diɣenni, yewwi-d Gemrud, Ɛlili, Manṣuri, Naṣri, Weld Ḥemmu, Ɛerfi. I d-yerran lwelha imi ahat d Watara ur d-iban ara, Sanugu diɣenni ur d-iban ara, ncallah ar zdat, bien sûr, ad d-uɣalen, ad qeɛden kter n waya. D acu kan, la JSK dɣa, imi ara d-tuɣal ar uheggi azekka, ad d-tuɣal azekka n wass lḥedd, ass letnin, normalement, tesɛa un match amical ad turar nettat akked Paradou, Paradou i tikkelt nniḍen i d wara turar yiwet n temlilit, meɛna timlilit akken d tarbaɛt n ṣṣeḥ n Paradou, ulac lehḍra deg-s. Donc, ad turar la JSK akked PAC ɣef 6 n tmeddit, akka d-tettwalim dakini, ass n letnin, ma yebɣa Rebbi, ara turar la JSK, c'est l'occasion, bien sûr, ad d-tesken ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ladɣa i d-yewwi uɣmis Compétition, i iqerben mliḥ ɣer la direction n la JSK. Donc, yesɛa tawwurt lɛali bac ad d-yawi isallen. Ɛla ḥsab ayen i d-wwin ineɣmasen n Compétition, nnan-d belli la JSK neɣ José Riga yebɣa la JSK ad turar ma drus tlata n temliliyin akkagi n lmaḥebba neɣ tiddukla neɣ amek ara s-nsemmi s teqbaylit, nettat akked trebbuyaɛ nniḍen, tamezwarut d Paradou, balak ad d-rnunt snat nniḍen iǧehden akkagi bac ad tesken la JSK d acu i tezmer ad texdem. Akken teẓram, donc, la compétition neɣ tilɣuɣa ad tebdu ass n 26, 27 ɣuct akkinni zdat-neɣ, niqal ad tebdu ass n 19 ɣuct, taggara wexxren-tt i wass n 26 akked 27 ɣuct. Deg wayen yeɛnan l'infirmerie n la JSK, neẓra kan belli ffɣen-d isallen i d-yeqqaren belli Ḥerrag yeblisi ciṭuḥ, d acu, ɛla ḥsab Docteur Ɛemmani, i d-yewwin awal di tɣamsa, yenna-d, c'est rien de grave. Buɛaliya, ula d netta iḥuss cwiya i t-iqerḥen, donc, ula d netta ad yili ilaq ad iruḥ, ad yesteɛfu kra, alamma yufa iman-is akken iwata, u nettmenni-as, bien sûr, Buɛaliya, akken teẓram, d yiwen umyurar yesɛan un avenir d lɛali-t, d acu ilaq ad iḥader iman-is i tura, ad iḥader bac ad yeqqim le plus longtemps possible la carrière-ines, yessen ad yurar. Akken teẓram, yeblisi, iruḥ acḥal ayakini ɣer Qatar, anda iduwa adawi lɛali. Ncallah d ayen ara s-id-yawin lxir i ṣṣeḥḥa-ines, u ad d-yuɣal ɣer la JSK, anda yestenya ilindi, akka di lweqt akini uqbel ad truḥ la direction iɛeddan n Crif Mellal, yestenya yiwen leɛqed n 4 snin ara yeqqim di la JSK. Bien sûr, ma teɣli-d une occasion ad iruḥ ɣer tmura tiberraniyin, ladɣa ɣer l'Europe, bien sûr, ur t-ttuqamen ara, ur t-ttɛekkiren ara yimḍebbren n la JSK, ladɣa ma ad d-yessekcem diɣenni tadrimt isi ara t-libirin, ad iruḥ ɣer l'étranger. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt n la préparation, l'infirmerie, mazal ad d-nawi isallen sya u sya ɣef wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel yiwet yiwet, ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa diɣenni. Aql-i tura mkul ass, imi ara nfak l'émission, donc l'émission elle est longue, imi ara fakeɣ l'émission, umbeɛd gezmeɣ-tt par thème, ttɛeddayeɣ-wen-id les mêmes vidéos, wid ur walan ara neɣ zemren ad walin kan un sujet i sen-iɛeǧben. Donc, gezmeɣ akka les vidéos, la vidéo principale, ɣef par thème, bac win yebɣan ad iwali kan le thème i yebɣa, ad iwali d winna. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil. Ad nuɣal la principale information, gar llant snat les informations principales i d-yeffɣen ass-akini. Surfet-iyi, d ṛṛḥil n Arezqi, donc, Arezqi, amek i s-qqaren, surfet-iyi, Arezqi Buxlif, préparateur physique n la JSK, ad iruḥ, ad t-irumplasi normalement d yiwen d atunsi, qqaren-as Muḥemmed Nefki Weslati, ara yestenyin d la JSK aseggas, ɣef teɣzi n useggas, ad yuɣal d netta i d préparateur physique, ad d-yaweḍ normalement s lazga, ass n letnin, le 15 août, akken t-id-tenna la JSK ass-akini. D acu kan, xas ad iruḥ Mass Arezqi Buxlef, la JSK terra-yas tajmilt di yiwet twerqet i d-tessufeɣ di la page Facebook la JSK, anda i s-tefka tanemmirt taḥmayant i leqdic i yexdem di la JSK. Donc, voilà, win préparateur physique ara d-yuɣalen, normalement, yessen-it José Riga, usleɣmay n la JSK, donc, yessen-it asmi iqeddec di Club Africain. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen ass-akini ɣef temsalt-akini. Donc, le côté technique, Mass Arezqi Buxlef, ad iruḥ di la JSK, dayen iruḥ, ad t-irumplasi yiwen utunsi, Muḥemmed Refki Uslati, ɣef teɣzi useggas, umbeɛd yezmer ad yeqqim, yezmer ad iruḥ. Akka d-tettwalim dakini, ɛla kulli ḥal, d ttṣawer, amezwaru d Arezqi Buxlif, voilà, donc, d netta ara yuɣalen, d netta ara iruḥen, ad yuɣal, ulac la photo, d-nufa ara la photo n Muḥemmed Refki Uslati. D acu ar tama-ines, d amɛiwen n José Riga, d amɛiwen-ines ara d-iruḥen diɣenni, txebber-d la JSK ass-akini belli Muɛalla, normalement, akken s-qqaren, ẓriɣ anda tewweḍ, anda i terra twerqet-nni i d-heggaɣ, heggaɣ-d tawerqet bac, bien sûr, iɛedda déjà di la JSK, donc, voilà, d netta ara yuɣalen d amɛiwen di José Riga di la barre technique, donc entraîneur adjoint n la JSK. Voilà d acu i d ajdid i d-yeffɣen ass-akini ɣef le côté technique. Ad iniɣ kan diɣenni belli José Riga azekka ara d-yuɣal di la Belgique, c'est un Belge, tamurt n les frites. Donc ad d-yuɣal azekka, ncallah, anda ad ibedd ɣer leqdic n terbaɛt n la JSK, ad nwali d acu ara d-yeffɣen ar zdat. Aṭas les joueurs i d-recruter la JSK, 11 les joueurs, déjà trecruti-d asmi d-yewweḍ Yazid Yarichène, recruti-d diɣenni azal n tmanya les joueurs. Dɣa ma tebɣam ad d-smektiɣ kan d acu les joueurs i d-recruti, surfet-iyi, ma zemreɣ ad d-smektiɣ anwi d ismawen n yemyuraren i d-iruḥen, donc, mercato n yilindi akked win useggas akini. Win useggas akini, donc, d acu i d-yewwi ass-akini, aseggas akini, Yazid Yarichène, yewwi-d lmezwir, yewwi-d Senhadji akked Rayan, Senhadji Rayan akked Nasri Kayes, yewwi-ten-id di CSC, yerna-d Sanogo di Burkina Faso, yewwi-d Ɛlili Mustafa di Cclef, yewwi-d Ben Yusef Lyas di Tunes, yetturar dinna yiwet n terbaɛt, yeqqel-d ar dakini, yella iɛedda di la JSK. Donc, tessnem-t, yernu aṭas n wid i t-iḥemmlen. Uld Ḥemmu Nufel, wwin-t-id di Relizane, d yiwen umyurar ifazen normalement. Gennina Yasin, wwin-t-id di Muludya Wehran. Cerrayṭiya Ṣabri, wwin-t-id di CRB. Zerdum Redwan, wwin-t-id di Club Africain, dihna di Tunes. Akken diɣenni, ad d-nini kan Uqasi, yella diɣenni, voilà, Muḥemmed Gemrud, ɣelṭeɣ dihna waqila, Muḥemmed Gemrud akked Yasin Ṣalḥi wwin-ten-id i CSC, ma d Senhadji Rayan akked Nasri Kayes, wwin-ten-id di lɣerba, di lɣerba, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ, ur ẓriɣ ara amek i t-id, axaṭer fasiɣ dihna un texte ur yi-d-iban ara mliḥ. Voilà d acu i d-irukulti aseggas akini, i d-irukulti la direction n la JSK aseggas akini. Trukulti-d ilindi asmi d-tewweḍ lweqt ideg aṭas n yimyuraren i iruḥen, i yettaxren la JSK, asmi tbeddel la direction. Irukulti-d Duxa Ɛezdin, Zakaria Menṣuri, Bumecra Muḥemmed Riḍa, Ṭaleḥ Fateḥ, Yakuba Dumbia, Usama Geṭṭal akked Ben Saḥa Bilal, ma ɣliṭeɣ ara, ẓriɣ ara. Voilà. Donc, d wikini i d-irukriti aseggas akini, ilindi, lweqt-agi dɣa, uqbel ad tebdu tilɣuɣa, irukriti-d imyuraren akini. Donc, tbeddel pratiquement terbaɛt n la JSK, am wakken imyuraren akk i t-id-yeǧǧa Crif Mellal, wa iruḥ, wa dayen ifuk, beddlen imekwan. Donc, am wakken ur ẓriɣ ara ma yella c'est une façon, axaṭer akken teẓram, ticki ara terbeḥ JSK, ad ak-inin d la direction iɛeddan i d-yewwin imyuraren akken i s-terbeḥ. Ticki texṣer, qqaren-asen, donc, qqaren-asen d kunwi i d-yewwin imyuraren akkin, ur ǧhiden ara, d wid i d-tewwi la direction iɛeddan i d lɛali. Donc, icebba-yi-d Rebbi, ayakini iḥuss, ḥulfan-as mliḥ di la direction akini tajdiṭ n la JSK, xas tura aseggas mačči d tajdiṭ, mais meḥsub, ticki akkenni, chaque fois llant kra n les pages ḥemmlent ad rwint, ttawin-d tiyita Umbeɛd ttxelliṣen s kra n les joueurs, ahat yebɣan ad qqimen i la JSK, bɣan ad kemmlen, bɣan. Tura, voilà, à force, à force, am wakken sɛan cciɛa, tewwi-t-id l'ancienne direction. Donc la nouvelle direction tebɣa ad tbeddel, imahat, qqareɣ-t-id, c'est une lecture personnelle, am wakken bɣan ad beddlen imyuraren bac akken ma rebḥen d nutni i t-id-yewwin, ma xesren d nutni i ten-id-yewwin. Voilà, donc, ma d wid iruḥen akkit di la JSK, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, normalement sɛiɣ la liste-nsen dakini, wid iruḥen, voilà, ad d-nawi kan, voilà, iruḥ Kerroum, iruḥ Ilihoum, iruḥ Ben Sayeḥ, iruḥ Xelfawi, Cennan, Cixi, melmi iruḥ, Neccaṭ, Harun, Ɣanem, Ben Ɛebdi, voilà, Ben Celluc, icba-d Rebbi Ben Celluc iruḥ, Ɛǧuṭ akked Ɛerfi, icba-d Rebbi ruḥen akk imyuraren-akini i yellan di l'équipe n yilindi. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit isallen nniḍen. Tanemmirt. Tura ad d-nawi awal ɣef leqdic i txeddem terbaɛt n la JSK, neɣ mačči terbaɛt n la JSK, la direction n la JSK, i yerzan ɛla ḥsab ttṣawer i d-yeffɣen akka ten-id-tettwalim ɣer deffir-i, rzan ɣer dihina, ɣer At Xlifa, di wilaya n Burǧ Buɛrariǧ, di la commune n Ǧɛefra, anda Yazid Yarican, akka i t-id-tettwalim dakini, surfet-iyi, yerza ar dinna, bac ad d-yeḥḍer yiwen utournoi n tiddukli n yimdukal imuḍan, donc, i la localité-akini d At Xlifa, Burǧ Buɛrariǧ, tɣiwant n Ǧɛefra, d netta s yiman-is, Yazid Yarican, i ixedmen le coup d'envoi, donc, le coup d'envoi, le tournoi-akini i xedmen dinna. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli iḥḍer-d Ǧaɛfer Ayt Mulud, Racid Ɛli Azwaw akked Faruq Belqayed, akked daɣenni amyurar, akka t-id-tettwalim dakini, rrif n, surfet-iyi, rrif n Yazid Yarican, amyurar-nni ifazen, donc, Leḥlu Axrib, yettekkin di terbaɛt taɣelnawt. Donc, tban-d akka tteswira, akka d-tettwalim ma dakini, anda Yarican, imḍebbren n la JSK, Yarican sersen-as abernus, akken tella lɛada, ɛla kulli ḥal, akk d iselwayen n la JSK, ama d Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ama d Crif Mellal, i irezzun ula d netta akka ar tudrin, aṭas imekwan anda i ssersen abernus. Atan ula d Yazid Yarican yerza ɣer Burǧ Buɛrariǧ, balak ad yerzu ɣer tamiwin nniḍen. Voilà, d acu ara d-nini, d acu ilaq imdanen ad lḥun s leɛqel. La JSK, nḥemmel-itt akkit, donc, ilaq ad yili wawal lɛali kan, ilaq atmaten ur ttmerẓan ara, voilà. Yeffeɣ-d diɣenni iḍelli, d acu, ttuɣ ur d-wwiɣ ara yiwet tteswira, anda Ayt Mulud akked kra n yimḍebbren n la JSK rzan ar dakini ar Ḥerruza, anda i d-ḥeḍren tulya diɣenni dinna yiwen n wennar i warrac n Ḥerruza. Dihina d amkan lɛali, zik din i txeddem kra n les entraînements JSK. Aseggas akini atan xedmen-asen un terrain dinna, un terrain s, akken teẓram, s système akini, système simple, un tartan, donc xedmen-asen-t, neḍmeɛ ad ḥarben fell-as, axaṭer nwala kra inurar anda nniḍen, malheureusement ssefsaden-ten, llan ifassen yessefsaden ayen i xeddmen. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nkemmel isallen nniḍen. Taɣamsa n wass akini, n wass n ssebt, 13 ɣuct 2022, tewwi-d ɣef leqdic-as n trebbuyaɛ yemxalafen n la JSK, tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK, bien sûr, anda fkan-d akka kra n wawal ɣef wamek i tteddun imyuraren, donc nwala, par exemple, compétition tamezwarut, nnan-d belli Bumecra akked Zerdum, cwiya i tiṭ n José Riga, ur s-ɛǧiben ara mliḥ, kul yiwen amek i t-iqeyyem ɛla kulli ḥal. Ma d wiyiḍ, xeddmen leqdic n lɛali. Voilà, diɣenni yeffeɣ-d belli Lwidad n Casablanca, akka d-tettwalim dakini, Lwidad de Casablanca tebɣa ad tawi Massinissa Nezla, ad yili di terbaɛt-is. D acu, ur tennigusi ara d la JSK, lweqt i di la JSK tenna-yas ur s-ttserriḥen ara alamma tennigusi d la JSK la libération-ines, bac ad yurar di Lwidad n Casablanca. Massinissa Nezla yeɛǧeb aṭas trebbuyaɛ, yeɛǧeb surtout les supporters n la JSK. Donc, voilà, hedren-d ass-akini ɣef temsalt-akini. Imahat Massinissa Nezla, yezmer lḥal ma tettafeq la JSK, imḍebbren n la JSK, ma ttafqen akked terbaɛt n Lwidad n Casablanca, ad iruḥ, d acu, ad isekcem ciṭuḥ n tedrimt i tuḥwaǧ la JSK, tuḥwaǧ aṭas les dettes i tesɛa. Donc, ad s-tserreḥ bac ad iruḥ ad yurar di Lwidad n Casablanca. Mazal, pour le moment, rien d'officiel akkagi. Qqaren, neɣra-d l'information depuis compétition, qqaren-d belli c'est un agent de joueur n tmurt n Lezzayer i d-contacti Lwidad n Casablanca bac ad s-tini i Massinissa Nezla, ma yebɣa ad yurar yid-s, ad yefsex leɛqed-is, ad d-iruḥ ɣer dinna, ad d-yaf ssebba, ɛla ḥsab-nsen, ad d-yaf ssebba, ur yettwaxelleṣ ara, neɣ kac ḥaǧa akkagi, bac ad iruḥ. Meɛna ar tura ulac d acu i d-yeffɣen, ncallah ur d-iḍerru ara wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, la revue de presse. Ma d ayen nniḍen, tirebbuyaɛ akk ttheggint, kul yiwet anda terza, aṭas n tid i yerzan ɣer Tunes, dinna i terxes cwiya ddeɛwa, dakin i tmurt n Lezzayer ɣlayet, ɣlayet la préparation. Donc, voilà, nettmenni kan tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ad tɣeẓer zdat, ad uɣalen des matchs lɛali ara nettwali. Tanemmirt. Ad ken-awiɣ ɣer wennar umenzu n novembre i tikkelt nniḍen, ad awen-id-ssekneɣ l'image n la vidéo i d-newwi s ttawil n télécabine, anda d-isbin wennar yecbeḥ nezzeh. Donc, nniɣ-as ad d-nawi fell-as awal. Tamezwarut, ha-t-ah tteswira i d-newwi akkagi, ad nwali, bien sûr, ula d la vidéo, une petite vidéo i d-wwiɣ dihina, yiwet n la vidéo icebḥen i d-iskanayen, bien sûr, annar umenzu n novembre, belli beddlen-as la pelouse, donc ad t-id-nwali, ma tebɣam, ad t-id-nwali akkagi. Voilà. Ha-tt-ah, akka tettwalim dakini, d annar umenzu n novembre, beddlen-as, beddlen les bois, kulci heggan, trasin, normalement kulci hegga akken iwata bac ad turar la JSK deg-s, wa ad tebdu leqdic-is deg-s, voilà. D aya i nezmer ad t-id-nini. D acu kan, ad d-smektiɣ kan, ad d-smektiɣ belli, surfet-iyi, ad d-smektiɣ kan belli annar umenzu n novembre, surfet-iyi. Voilà, surfet-iyi. Ay, ay, ay. Surfet-iyi, dqiqa, dqiqa. Axaṭer ur d-tteffɣen ara les annonces-ina i d-itteddun dihina. Donc, nniɣ-awen annar umenzu n novembre, tefka-yas ddula azal 42 ticcert 9 imelyaren n centimes bac ad s-tɛiwed la pelouse synthétique-nni, u diɣenni dernière génération, u ad s-texdem un écran géant d leḥwayeǧ nniḍen. D acu kan, neẓra-d yiwen ubrid, yiwen ubrid i d-teḍra. Il faut pas généraliser, ima ahat ass-nni yella kra au niveau de Sonelgaz, asmi telɛeb yiwen ubrid la JSK d yiwet n terbaɛt n Tefriqt, truḥ trisiti. Truḥ, iruḥ l'éclairage. Iruḥ l'éclairage. Akken ur ilaq ara ad d-iḍerru i unnar umenzu n novembre. Balak d aya i yeǧǧan la CAF ur tessélectionne ara annar umenzu n novembre bac ad d-ili deg-s, ad d-ilint deg-s les compétitions africaines. Yezmer lḥal d aya, u ad t-id-iniɣ kan akka, parce que cfiɣ-as-id, am ass-akini, nella dinna, lliɣ i le terrain, truḥ akkagi, truḥ, iruḥ l'éclairage, truḥ trisiti, akka s-neqqar nekkni, truḥ trisiti, donc ayenni ur ilaq ara ad d-yeḍru, voilà. Donc, ma d ayen nniḍen, normalement, annar umenzu n novembre, ma tebɣam kan ad ken-id-smektiɣ i lweqt yefteḥ, d aqdim, d aqdim, terbeḥ la JSK acḥal i tewwi les titres, deg mi i tetturar dinna. Inaugurant neɣ fetḥent ass n 12 meɣres 1978, anda d-llant des festivités sportives, yettabaɛ yiwen n l'office du parc i s-qqaren Omnisport de la wilaya, mačči n la JSK, la JSK tessexdam-it. Tessexdam-it ur tettxelliṣ, tkerru. Surfet-iyi. L'office akini yesɛa une piscine, tezga-d rrif n Ɛemrawa, tesɛa snat ṣṣalat nniḍen, uheggi, akked les terrains de jeu i yellan. Ad d-nini kan annar umenzu n novembre mačči ḥaca win n JSK i yellan, qwan inurar i umi qqaren amenzu n novembre. Yella annar n Lḥerrac zman, mazal ar tura di Muḥemmadiya, qqaren-as annar umenzu n novembre. Yella wennar i d-izgan di Xancla, deg umkan imi qqaren Ssiɣa, akken diɣenni yella deg wennar di Batna i umi qqaren annar umenzu n novembre. Voilà, annar umenzu n novembre anda i terbeḥ la JSK aṭas aṭas n leḥwayeǧ. Uqbel aya-kini aṭas n les titres, nniɣ-d leḥwayeǧ, ssawaleɣ ad ɛeddiɣ ɣer le sujet nniḍen. Uqbel aya, tetturar la JSK deg unnar umenzu n novembre, d win i d stade historique-ines, i yettwabnan deg useggas 1920, yettawi unnar Ukil Remḍan 5000 n yemdanen, d annar n tɣiwant n Tizi Wezzu, yebna-t neɣ ixdem-it, yeddisin-it, neɣ qqaren-as uqbel annar Arsène Weizmann. Daɣen wawakini, d acu, mbeɛd imi testaqel tmurt, semman-as s yisem n Ukil Remḍan, d yiwen umyurar n la JSK aqdim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u diɣenni d ccahid, d ameɣras, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, xedmen-as le tartan melmi, en 2009, voilà, tetturar deg-s la CRBTO neɣ la STO, mi qqaren zik-nni, akka i s-qqaren la STO, tura teqqel CRBTO. Voilà d acu i bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ɣef unnar umenzu n novembre, akk diɣenni annar n Ukil Remḍan i icudden ɣer umezruy n la JSK. Tura yetteddu-d wunnar n Buxalfa, 50000 imekwan d yiwen wunnar, asmi ara ifak ad yuɣal c'est un bijou, ad yecbiḥ mliḥ. Ad wen-id-fkeɣ tura une illustration amek yezmer ad yuɣal, ad twalim belli ad yuɣal d annar lɛali i la JSK, i tmurt-nneɣ akkit. Voilà, dɣa ad nɛeddi directement ɣur-s. Ass-akini iceyyeɛ-iyi-d tteswira-yakini Mass Ḥusin Slimani, dihina di Nantes, di Nantes, teẓram Nantes, d les Canaries ula d nutni. Iceyyeɛ-iyi-d tteswira-yakini anda yerza bac ad iḥḍer lmatch neɣ timlilit tis snat n tilɣuɣa n tmurt n Fransa, anda texdem match nul Nantes akked Lille, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc, iceyyeɛ-iyi-d tteswira-kini i tettwalim dakini, yewwi-d awal ɣef, yewwi-d awal yid-i, steqsaɣ-t amek dihina, yenna-d ruḥeɣ, yenna-d nekkini xedmeɣ un abonnement dihina deg unnar-akini n Nantes. Donc, yettxelliṣ, yenna-d ttxelliṣeɣ 200 euros i useggas. Yenna-d ttxelliṣeɣ 200 euros i useggas, yenna-d ad ruḥeɣ ar dinna, kullec yettɛedday akken iwata. Ad wen-d-sekneɣ tteswira complète, akka tt-id-tettwalim dakini, ad kkseɣ iman-iw ur d-tettwalim ara. Voilà, d netta i d-yeṭṭfen ttṣawra-kini. Iruḥ ar dinna, yesɛa 73 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, Mass Ḥusin Slimani. Donc, tettwalim akkagi amek yecbeḥ unnar-akini, d acu diɣenni ula dihina, imferrǧen, mačči ma yella ulac une clôture n barbelé d winnat, à la première occasion ad kecmen, xalṭi dihina tturaren, win irebḥen yerbeḥ, win ixesren ixser, u xlaṣ, amnɛac, amnɛac, anɛic, akkagi ad d-nwali tiqsiḍin akka am tikini ad d-ilint. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, donc, nettmenni, bien sûr, ad neḥḍer annar-akini n Buxalfa ad ifak, ad yili yecbeḥ, anda ad ilin les abonnements, anda ad terbeḥ la JSK, ad terbeḥ tmurt fell-as, d aya i nettmenni merra. Nettkemmil di leqdic-nneɣ, ad d-nawi isallen nniḍen i d-mazal. Ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, l'invitation i d-texdem taddart Icellaḍen i wid qqaren win ur zmir ad ixer yerra areṭṭal, i wid yecfan ɣef yiwen wudem lɛali, n tmurt-nneɣ, wagi d Mass Lunis, Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc, akka i d-tettwalim, ttheggin-as ad as-xedmen tajmilt ass n 18, 19 akked 20 ɣuct akini, dinna di taddart Icellaḍen, di 10 ma d 8 n tmeddit, dinna di taddart, yiwet n taddart icebḥen mliḥ, imi ara tɛeddiḍ ad twaliḍ amkan dinna, vraiment, c'est formidable, tecbeḥ taddart-nni, tesɛa akk les équipements akka lɛali, rrif-s yella yiwet n tmeqbert imeɣrasen, ad yili, ɛla ḥsab yiwet la vidéo walaɣ yiwen ubrid, ad yili d netta dɣa i tt-ifinansin, mačči ḥaca i ifinansi, ladɣa asmi tella, yella lehlak akini, le Covid, aṭas i iɛawen les structures de santé, yuɣ-asent-id ttawilat anda ssexdamen l'oxygène i yimuḍan i yenḍerren s waṭas s yidrimen-is, d imelyaren i yefka. Tineggura-yakini yeɛya cwiya, yuḍen ciṭuḥ. Ncallah s lɛejlan ad s-yekkes waṭṭan-akini. Rzut ar dinna ma tweɛɛam, bac ad s-tedɛum deg umkan, u netta diɣen ad yefreḥ yes-wen. D lɛali ad terzum ɣer Icellaḍen, dinna di leɛli n Uqbu i d-tezga taddart-akini, lḥaqiqa gar lekkul Icellaḍen, neɣ mi ara truḥ deg At Ziki neɣ deg Illuyen, alamma d abrid yettawin gar Uqbu ya ar taddart n Alma, Alma i s-qqaren, d taddart dɣa n yiwen unaẓur meɛrufen, ifazen diɣenni, wakini d Mǧahed Ḥamid, nettmenni-as ula d netta lxir d lehna. Voilà, ma tebɣam ad terzum, wakini d les informations akk i d-ḥawceɣ i wass-akini. Qqimet-d, mazal kra, ad d-nawi kra, ma tebɣam ad asen-id-teslem. Times, times tuɣal-d s waṭas, ladɣa di tama-yakini n Bgayet, neḍmeɛ ad mɛawanen yimdanen akked iɣallen n usellek bac akken ad tt-ssensen. Tuli-d tmes s waṭas ass-akini. Aṭas n imekwan ideg i d-tuli tmes di lwilaya n Bgayet. Tzemrem, ma tweɛɛam, tzemrem ad terzum bac akkenni ad tɛiwnem deg usensi n tmes akkenni i d-yulin s waṭas. Niqal wwiɣ-d akka quelques chiffres akked yeɛni les positions anda ur ẓriɣ ara anda i teqqel tewriqt-nni. Twalam, temɣer tiswiɛin, xeṣrent-aɣ tewriqin neɣ ɛerqent-aɣ tewriqin. Voilà, d acu kan, ncallah ad ssiwḍen ad ḥebsen times-akini. Ncallah ur tettawi ara diɣenni lerwaḥ akken teẓram. Surfet-iyi. Surfet-iyi kan, ttqellibeɣ-d dakini. Da anda teqqel. Malheureusement. Da anda teqqel, il y a des statistiques akkenni. Bɣiɣ ad tent-id-awiɣ. Voilà, ad nwali une dernière fois, une dernière fois, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid, diɣenni, ass-akini, axaṭer tiswiɛin, ay ma qrib ad nfak l'émission, i d-sseffɣent kra isallen, ama di la JSK, ama d anda nniḍen, donc, bac ad d-nawi isallen. Donc, l'information principale, bien sûr, Wassim Moualla, d l'entraîneur adjoint n la JSK, donc ad d-yaweḍ ass n 15 ɣuct akini, i lweqt ideg i iruḥ, akken teẓram, akka wen-id-nniɣ, Arezqi, Buxlaf i yellan, netta c'est un préparateur physique, irumplasi-t, amek i s-qqaren, Muḥemmed Nefki Uslaṭin, d Atunsi ula d netta. Donc, ad d-yaweḍ ussan-akini. Voilà, d tagi d les informations principales i d-wwiɣ. Ur ẓriɣ acu ɣef le Top Chat, est-ce que tesɛam aɣbel bac ad d-awi, bac ad d-markim deg-s neɣ xaṭi? Axaṭer walaɣ niqal tebdam txeddmem-d akka awal di le Top Chat, umbeɛd tḥebsem. Ẓriɣ acu ɣef, ma tzemrem ad iyi-d-tinim acu ɣef akka iḥebbes le Top Chat. Nettkemmil. Ad fakeɣ tadwilt n wass-akini s teɣri-akini spéciale ara d-fkeɣ i winna i d-iruḥen ɣer la cité-akini n Kalitus, akini di temdint n Tizi Uzzu, u yewwi deg iferr-is yiwen ibellirej i ḥemmleɣ personnellement, ur t-yuɣ wara lḥaqiqa, ur ẓriɣ ara, ad yi-d-yini kan ɣer wanda t-yewwi, d acu, ma yufeg neɣ xaṭi, bɣiɣ ad nhenni fell-as belli atan deg ifassen lɛali. Ma yezmer ad iyi-d-yessiwel ar 0772 13 88 88, parce que ẓriɣ, ẓriɣ belli ur t-yewwi ara am i t-id-iwala di l'émission akini. Ha-t-ah ibellirej iwumi nsemma Naji, meḥsub islek neɣ aslak, islek, akka i s-nsemma. Donc, ma tzemrem, ma yezmer winna i t-yewwin, wala yiwen ilemẓi yehder avec des dames i ukessar akka s ddwa n balku-inu, nekk ttaseɣ ɣur-s mkul ṣṣbeḥ, mkul ɣef 12, mkul tameddit, ttawiɣ-as ciṭuḥ n ssardin, bac ad iqewwet iman-is, donc, bac ad irfed iman-is. Taggara iruḥ-d weqcic-nni, tameddit n wass, ami t-walaɣ irfed-it, lweqt ideg rsiɣ sebbaḍ-iw bac ad ṣubbeɣ ad t-steqsiɣ, ufiɣ-t dayen iruḥ, yewwi ibellirej, ur zmireɣ ad t-tebɛeɣ deg iberdan n Tizi Uzzu ar wanda t-yewwi, yernu walaɣ-t iruḥ ɣef uḍar. Donc, ma yehda-k Rebbi, a waki yewwin ibellirej akini, a ɣ-id-yini anda-t ibellirej akini, ma atan akken iwata, ma yettɛic, ma yufeg, ma yesrafeg, neɣ xaṭi, axaṭer walaɣ llan sin ibellireǧen di lɛecc-nsen dakini, melmi i d-lulen, ɛeṭṭlen bac ad srifgen, ass-akini, iḍelli di tṣebḥit, walaɣ-ten srafgen, ruḥen am nutni am ibellireǧen nniḍen. Ttuɣalen-d, yiwen yeqqel-d ass-akini, walaɣ-t deg lɛecc-nni. Donc, ma yehda-k Rebbi, ad iyi-d-tiniḍ ɣer wanda i tewweḍ temsalt ibellireǧ-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi yiwet n teqsiṭ i d-yura ass-akini di Facebook Mass Aḥmed Ayt Bacir, d tiqsiḍin icebḥen s waṭas, ladɣa tutlayt teqbaylit, amek i tt-yettaru, tecbeḥ s waṭas, u ttsellimeɣ dɣa ɣef Ḥmed Ayt Bacir, sslam yeḥman, sslam ameqqran, anda telliḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Akka d-twalam taqsiṭ i d-yura ass-akini di Facebook Mass Ahmed Ait Bachir, ḍelbeɣ-as ttesriḥ bac ad tt-id-ɣreɣ. Xas yeɛni ur ssineɣ ad ɣreɣ mliḥ tira n tmaziɣt, mais ad xedmeɣ lmeǧhud-iw bac ad tt-id-ɣrem yid-i. Donc, yewwi-d ass-akini ɣef umeddiw d Cebbirdu, ameddiw d Cebbirdu d uyaziḍ n taddart n Ṭaqa n At Yeḥya. Ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-tewwi teqsiṭ-akini, ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-id-teɣrem yid-i, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-i. Ihi akka i tt-id-yura Ḥmed Ayt Bacir, yenna-d taddart n Ṭaqa di lɛerc n At Yeḥya, iselṭ-d fell-asen yiwen Cebbirdu d yiwen umeddiw, fukken-asen tiyuzaḍ. Ttṣeggiden-tent s nnuba, mačči d ameddiw, ma mačči d ameddiw, d Cebbirdu. Fukken-asen tiyuzaḍ. Donc, yiwwas mlalen-d ɣef tikkelt, ɣef yiwwas mlalen-d ɣef tikkelt ɣef yiwen uyaziḍ, ameddiw deg igenni, yemmeɣ-d fell-as, Cebbirdu di lqaɛa iruḥ-as cwiṭ cwiṭ, ad d-nini akkagi, ẓriɣ d acu yebɣa ad t-id-yaru dakini Mass Ayt Bacir, ur ssineɣ ara winna, iruḥ-as ciṭuḥ ciṭuḥ, ineggez fell-as. Ayaziḍ iwexxer cemma, iwexxer cemma, neɣ ciṭuḥ di rrif, ameddiw iḥuza s waccaren-is Cebbirdu. Icleqf-it, icleqf-it, iɛella yis deg igenni. Cebbirdu aɛekkam, neɣ aɛekkam, ur yefhim acemma, ur yefhim acemma amek i d-yufa iman-is gar igenni d tmurt, neɣ d lqaɛa. Irfed allen-is d asawen, iwala d ameddiw i t-yeṭṭfen gar waccaren-is. Yeḥṣa ma yessaweḍ-it umeddiw ɣer lɛecc-is, d ayen i s-yefka Wuzmir, dɣa yemmeɣ-as ɣer tmexnaqt-is, yenna-yas i Cebbirdu-nni, dɣa i umeddiw-nni: Arwaḥ, arwaḥ, ruḥ, ruḥeɣ meqqar, arwaḥ, ruḥeɣ meqqar ad gluɣ yes-s. Ɣlin-d ɣer tmurt, ɣer lqaɛa, mmuten di sin. Di ṭṭaqa n At Yeḥya, yekker uferfud, ttwehhimen kan d acu n leɛǧeb-akini i d-yeḍran. Amek alammi Cebbirdu d umeddiw mlalen-d ɣef tikkelt ɣef uyaziḍ, nnan-as: "Anc ad lfal, anect ad d lfal", nnan-as: "Anect-a d lfal sɣur Rebbi i d-yusa." Lexbar yewweḍ Ccix Muḥend Ulḥusin, nnan-as: "Yeḍra leɛǧeb di ṭṭaqa." Ḥkan-as amek teḍra, dɣa yenna-yasen: "Serset iman-nwen, hennit iman-nwen, ur yelli d leɛǧeb, ur yelli d lfal. Temlal d Ttarka, ttarka, tarka, tarka d ttarka, tura ad ṛwun iyuzaḍ at ṭṭaqa. Voilà d acu teqsiṭ i d-yeḥka ass-agi di Facebook Mass Ahmed Ayt Bacir, teɛjeb-iyi mliḥ, nniɣ-as ad tt-id-awiɣ. Surfet-iyi, ur ssineɣ ara ad d-ɣreɣ mliḥ, mi xedmeɣ-awen-id lmessage-nni, ad teɣrem, ruḥet ar la page n Mass Ahmed Ayt Bacir, yettarun akkagi, yettaru-d aṭas n leḥwayeǧ icebḥen, ma tebɣam ad ten-twalim, c'est une occasion, d taqbaylit, d tamaziɣt-nni icebḥen akken iwata, xas ur ssawḍeɣ ara, mazal llan kra n wawalen ur ten-id-neṭṭeq ara akken ilaq. Ẓriɣ ad ay-tefkem ahat 4 sur 10 neɣ 5 sur 10, maɛlic, ad tɛelmeɣ ɣer zdat, c'est l'occasion ula nekkini ad tɛelmeɣ. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-agi-nni. Dɣa, voilà, ad s-iniɣ tanemmirt-ik i Mass Ahmed Ayt Bacir, s teqsiḍin-agi-nni i d-tettaruḍ, surtout tira-nni icebḥen s waṭas, d taqbaylit iṣeḥḥan. Voilà, ad wen-iniɣ tikkelt nniḍen, kul ma yella-d kra, ḍelbeɣ-as ssmaḥ bac ad d-nettawi tiqsiḍin i nwala nezmer ad tent-id-nɣer, llant kra ɣezzifit, ad wen-t-id-nawi, ad tent-id-npartaji s ttawil n YouTube. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura, s lferḥ d ameqqran i wen-id-qeddmeɣ ahil-akini, neḍmeɛ iɛǧeb-awen, s yiwet ad tpartajim, s yiwet diɣen ad tabunim ar la chaîne, u fkut-d diɣen awal-nwen ɣef wayen i d-nettawi, ma yella kra i yenqus, mlewt-aɣ-id, nezmer ad t-id-namiliyuri ɣer zdat. Voilà, d ayen ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.